Omukazi ogu akabanza kubonabona n'abarongo aba okuhitsya obu yaizire aha TV West bwanyima y'okuremesibwa nikwo kweterera enduuru okubaasa kugira oku yaahwerwaho okuruga omu banyambabazi. Etaago embeera yandemerera, oburemeezi bwaba kare abaana nibetaaga okunywa nibenda kurya, tokaashaka ngu waabaasa ngu waamaraho. Eky'okunywa na munonga abaana aba nibetaaga okunywa nanyowe nyenka nyine orikubonsa nimba ninyetaaga okunywa munonga. Obwo nibwo buremeezi obu ndikureeba. Okuraara, ebijwaro ebyo byona nibyetaagwa. Na munonga eky'okunteganisa n'omuzigu. Nimba ndi nk'omu nju eyangye nk'omuntu tinkubaire ninteganisibwa munonga. Ishe w'abarongo aba omanyirwe nka Mahirene Yorokamu kandi owihire nyina w'abarongo aba omuri Ntungamo akaija kutuura nawe omuri Mutara Mutoma ahu abarongo aba yaabazaariire. Ekyabaireho ku naaherize kuzaara obwe abaana kwetaaga ebintu bingi, ekyokunywa ki n'esente yaagira ati reka nze kuronda sente, nti irooko gyenda oronde esente nti ogume noosindikira. Mbwenu kuruga obwe ku yaagyenda abaana bahitsya emyezi bari omu baakuza omu myezi 10, nimuteerera esimu, esimu obumwe abura kugikwata obundi ngiteera nshanga etariho, n'oburi hatiiya takwija. Nalongo hati obuzibu obu aine n'abarongo abo obutagira ky'okubareebereresa kandi obwo aine omwana ondiijo omwojo orikukuratwa abarongo. Oku mukundeeba nikwo ndi, ninshaba buri muzirikisa weena abaase okunyamba, ebitongore ab'okuheereza obuyambi ninshaba ngu munyambe ahabw'okuba okundi nikwo ndi tihaine eki nyine. Nimbashaba obuyambi buri muntu weena oraaba aine eki aine anyambe akimpeereze. Okuhwera omukazi ogu nibaasa kuteera enamba ya 0771 96 13 9.